Insung Maicham, September tarik 19. Smurna khawte kiang ah thuvaithâk. Changtel: Thupuan bung 2 chang 9 leh chang 10. La thil hi dante, la genthei dan leh la vaichâk dan ka hun hiai, Juda mi hilo ah ka hi hung kitite, Setan kikhopna in hi zawte hun gensiatna chule ka hiai. La thil hun thok dingte hi lau kin, ngai tia, patep ah la um theina dingin Diabol in la lak ua khenkhat suangkul ah hung khum intin, ni 10 sung genthei thuak inlau. Himaleh, thi tiang ah ginum in hung um ta'n; tichun, hinna lallukhuh hung pe ding ka hi. Smurna kochuam hi Lal Jesu'n a koisâng ma ma a, gensiatna le a nei bêk puai. Zia hun lai khan Judate leh Khristiante kikâl ah buaina nasa tak a um sek a, Khristiante hin a taksau ngei ah gentheina nasa tak a tuak sek ui. Sukgentheina a thok nasat bêk ziak un a genthei khawlo ma mau a, himaleh, zia gual ah genthei zing lai unle milim pathian kiang ah kithoina sate leh kisuklimna mun ah nêk dingte chu le a ne nuam diak puai. Taksa lam ah genthei maleu le, thagau lam ah a hausau hi. Gingtute hin a Judapiteu in a hêk sek u. Gingtute hi a Judapiteu in a hêk sek u. Zia mite chun Pathian mi gual in kingai maleu, Jesu'n Setan nungzuite ahi zaw a ti ahi. A mêlmau thepna leh sukgentheina hung um dingte, a malam ua sukgentheina leh thepna hung um dingte le lau lo dingin a gen a, thi tiang ah ginum tak ah um dingin a phui a, zia gual ah ginumte chu hinna lallukhuh a piak ding thu a hil bawk ahi. Smurna khua ah gingtute hinkhua ah kipat hin etton ding tamtak i nei ui. Sukgentheina le tuak lo ah Lal Jesu kilepsan ziangte i hiu chun, haksatna leh sukgentheina thuak taleu hin kilepsan nasa ngot hitiu. Lal Jesu ziak ah zia khawvel ah hin genthei deu i hi thâk unle, ama ngei in hausa ei ti chun, zia khêl ah hausakna lul zaw hi a um ta puai. Bang dinmun ah ding maleu hin, thi tiang ah ginum dingin Lal Jesu'n ei doi a, zia gual ah chu i ginum zing ua chun hinna lallukhuh ei pe ngei ngei ding ahi.